Ia nambegipa somai aro cholna an·chingni Pa Isolko mitela. Nisoenggipa sakantikon anga rimchaksona gita namnika. Da·alo anga na·simang baksa je Sastroni bakkon chanchina gita ra·baengachim, uako skanggipa poraichengna. Ian Mark odhai 5, pod 25-oni 29-na ong·a. Iano indake sea, unon me·chik saksa, jean bilsi 12-na kingking an·chi joke saachim, aro bang·a ojarangoniko bang·en duk man·achim, aro gamtangko koros ka·tokahachim. Indiba namgniko man·jae batesa namjapataha. Ua Jisuni gimin knae uni janggilchi jinmao re·bae uni ba·rako dangtapaha, maina ua aganaha, anga uni ba·ra mangmangko dangtapode angko an·sengatgen. Aro bakan uni an·chi jokatipaha, aro an·tangni biate namaha ine be·entangon ua uiaha. Ia poraigimin Sastroni bakrangoniko anga Kristoo jakgitilani ine theme-ko done na·simang baksa chanchirimaniko dagatna gita namnikenga. Kristoo jakgitilani ine agangenchimode uan Gitel Jisu Kristochi jakgitel ong·aniko man·aniko miksonga. Maichiba nokkol itako man·giparang jakgitel ong·aniko nanga. Nokkol itanio neng·skimani, sinjetani, duk mikchini, uandake gimaninaba sokna gita man·a. Ia somoio anga papni bilrangchi nokkol itaniko Kristo jakgitel ong·atani gimin na·sim baksa chanchirimna gita ia Sastroni bakrangoniko ra·baenga. Poraigimin Sastroni kattarango an·ching nikbaha. Pod 25-o an·ching niatgenchimode ua me·chik bilsi 12-na kingking an·chi joke saaha ine an·ching nikna man·a. Aro sandinigiparangni aganani gita ua me·chik be·entang gita an·chi joke saaniko man·achim inemna agana. Niam Gitchamo Lebirangni odhai 15 pod 19-ni 33 iarangko nigenchimode je me·chikan indakgipa ong·bewalo an·chi jokgipa ong·jamaina aro uni nalsaoba ong·jamaina uako marang inemna chananiko nikgen. Ua me·chikni ba·rarango jerangan nangdikgenchim unoba marang nanga ine chananirangko an·ching nika. Aro uni asongchakani, tuchakani, ia pilakon namgipa manderang asongna gita, tuna gita man·jachim. Aro me·chikko nangdikna gita man·jachim. Maina uako marang inemna chana. Unigimin saoba ua me·chik baksa dongrim cha·rimode, turim dongrimode, ua marang nangatako man·a inemna an·ching ua Sastroni bakrango niatode nikna man·a. Unigimin ia me·chikara torom aro songsalo janggi tangna namen kragijagipa ong·a, marang ine chanako man·gipa ong·a ine an·ching nikatna man·gen. Pod 26-o ua bang·a ojarangona sana bananiko dakna gita re·angaha. Aro bang·a ojarangchin ua duk ong·atako man·aha. Aro gamtangko koros ka·tokemna sangenchimoba batesa namjapataha ine an·ching nikgen. Aro pod 27-o an·ching nika. Ua bon·kamao Jisuni gimin knaha aro Jisuona ua re·bana mangsongaha aro Jisuni ba·ra ku·tiko dangtapoba angko an·sengatgen inemna ua bebe ra·e iako dakna gita mangsonganio uko dakaha. Aro uni dakani gitan una an·senganiko man·aha ine an·ching nika. Ia me·chik be·enni gita sabisiko man·e bilsi 12-na indakgipa neng·nikani skimanirangko man·aha ine an·ching nikata. Aro uni jakgitel ong·na skaniara sabisioni namna skanian uni jakgitel ong·aniko am·ani ong·achim. Poraigimin Sastroni bakrangoniko niatenba anga minggittam chanchiani a·bakrangko donate niatna gita namnikenga. Skanggipao jakgitelatgipako baseani. Ia me·chikni gimin an·ching nika. Ua me·chik an·tangni sabisiko namatna gita sananiko dakgipa ojarangona bang·arangona re·angaha aro ua sananiko dakaha, indiba namatna gita man·jaha. Gamrangko bon·atpilaha, indiba namatna gita man·jaha. Aro batesa namjapataha ine an·ching nika. Indake ua ja·mano chong·mot una an·senganiko on·gipa mandeko baseani nangaona sokaha. Unigimin jakgitelatgipako baseani ine skanggipao anga donatna gita namnikenga. Gitel Jisuan jakgitelaniko on·na re·bagipa ong·a ine an·ching Luk odhai 4 pod 18-oni 19-na poraie nigenchimode, jean Gitel Jisu an·tangni gimin Isaia katchinikgimini sesogimin ki·taponiko badale poraienba ia katta chu·sokaha inemna sakki on·aniko nikgen. Uano indake seachim. Gitelni Gisik ango gnang, maina kangalrangna nama kattako aganprakchina angko tonongaha. Ua rim·gitanga man·giparangna jokaniko aro kana ong·giparangna niktaianiko agrangpakchina. Jeta man·giparangko jakgital ong·ate watatchina, Gitelni ra·chakani bilsiko aganprakchina angko watataha, inemna uno sea dongachim. Aro ua katta chu·sokaha, inemna bia an·tangni gimin paraka. Ian Gitel Jisuni a·gilsakona re·baanian papni nokkol itaoni, sinjetaoni, jeta man·giparangko, gisikni gita mikkandalgiparangko, sakinagiparangko uni jakgital ong·atna re·baani miksonganiko parakani ong·a ine an·ching nikgen. Gnigipao jakgitelatgipaona re·baani. Je salo ua me·chik Jisuko angko jakgitelatna man·gen, ba angna an·senganiko on·na man·gen ine bebe ra·e uko baseahon ua Jisuna re·baaha. Aro Jisuna re·baemna uni mangsongarangko chu·sokatna, jeko bia bebe ra·e dakna gita siengachim, uako dakna gita Jisuna re·baaha. Aro uni re·baanio, uni dakanio chu·sokaniko man·aniko an·ching nikata. Uni gimin jakgitelaniko man·na an·chingara jakgitelatgipaona re·bana gita nanggen. Jisuan jakgitelaniko on·na okamgipaba ong·a ine an·ching Mati odhai 11 pod 28-o nikatna man·gen. Iano indake sea, pilak gamgipa aro bal jrimgiparang angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen. Pilak bal jrimgipa neng·giparangko Jisu neng·takaniko on·na gita okama. Kristo jakgitelaniko man·na an·chingara Gitel Jisuna jean jakgitelaniko on·na man·gipa ong·achim, unona re·bana gita nanggen. Gittamgipao anga jakgitelatgipao dake niani gimin, ba joton ka·e niani gimin iano donatenga. Jensalo me·chik uni bebe ra·achi uni mangsongako bia indake dakna gita Jisuna re·baaha. Anga uni ba·ra ku·tio dangtapna man·omangba angko an·sengatgen inemna bia bebe ra·a aro ka·dongani dongachim. Aro uni mangsongsanganiko chu·sokatna ua Gitel Jisuna re·baaha. Aro uni mangsonganiko dakna gita ua Jisu iako joton ka·aniko dakaha, aro dake nianiko dakaha, test ka·aniko dakaha. Aro uni nangnikani gitan, aro uni bebe ra·ani gitan, ka·dongsoani gitan an·sengpilaniko ua man·aha ine an·ching nika. Maina Gitel Jisu an·tangona ka·donge re·bagipako maming dakeba a·palchi galja. Johan odhai 6 pod 37-o ua indake agana. Angona re·bagipako anga maming dakeba a·palchi galjawa. Johan odhai 6 pod 37-o ua indake agana. Uni gimin je manderang Gitel Jisu papni nokkol itaoni jakgitelaniko man·na gita re·bagenchim, uko maming dakeba changaljawa. Una man·a nanganiko ba una jakgitelaniko man·a nanggenchimode una on·gen, changaljawa ine uni aganani miksongani ianiko an·ching nikna man·a. Aro Johan odhai 8 pod 36-o, Depante na·simangko jakgitel ong·atode na·simang jakgitel chong·mot inemna agana. Ka·sarang, da·alo an·chingni gisepo ia me·chik gita, be·enni gita bilsi 12-na ba una bate ba una komie saanirangko an·ching man·jaengnaba donga. Indiba an·ching papni sabisirangko an·chingba man·a. Ua me·chikko bilsi 12-na ua sabisi nokkol ite, sabisini bilni ning·o ua janggi tanga gita, da·alo an·chingni gisepoba bang·a an·chingni jong ada no abirang papni nokkol itanio, sinjetanio, sabisiko man·e janggi tanga gita, nokkol itanirangko man·e janggi tanggiparangko an·ching nikgen. Uamangna Kristo jakgitelaniko nanga. Je manderangan papni bilrangchi, papni kamrangko ka·emina nokkol itanirangko man·engachim, uamang maming dakeba saobao jakgitelaniko an·ching man·jawa. Indiba Gitel Jisu Kristosan uasan paponi jakgitelatna an·chingna on·na man·gipa ong·a, aro paponi jakgitelaniko on·na re·bagipa ong·a ine an·ching nikatna. Papni bilrangni kamrangchi dake janggi tariani gimin, da·alo an·chingni samtangtang ong·enggipa obostarangko niatgenchimode, bang·en nikgen, uarangoniko aditarangko anga mingatna gita nangnikenga. Skanggipao cholongri ong·e janggi tanganirang, da·alo cholongri ong·e janggi tanganirang batroroenga. Bia ka·gimin me·a aro me·chik, nokdang dakgimin manderangni gisepoba ia cholongri janggi tanganirangko nikgen. Jikgital nikani, segital nikani, indakgipa obostarang, nokdangrang be·groangenga. Indakgipa janggi tanganirangko an·chingni gisepo, bia ka·gimin me·a aro me·chikni gisepoba, pagipa aro ma·gipani gisepoba ong·anirangko nikenga. Uamang papni bilchi tilek an·chana gita Aro indakgipa namgijagipa Isol nikanio mitchianiko kamko ka·na gita papni bilrangchi nokkol gitako man·ani gimin indakgipa janggi tanganirango uamang janggi tangenga. Uandake chadamberangni gita niatgenchimoba bang·a til·ek an·chanirang, ong·sianirang, da·alo batgrikgrikanirangko an·ching nikenga. Iarang papni bilrangchi nokkol gitaniko man·ani gimin indakgipa janggi tanganirango bang·a bilsirangna, salrangna janggi tanganirangko nikenga. Uandake niatgenchimode pekgipa ringa cha·anirango janggi tanganirang, mandena cha·na tarigijagipa, ringna tarigijagipa mangmangkoba ringe cha·e da·alo pekanirangko nikna man·a. Jean Isolni sikani gitade uarangko indake cha·e ringemina mande sal ong·gija janggi tangna gitade ong·jachim, indiba mande da·alo indakgipa pekgipa ringa cha·anirangko dakaniara papni nokkol gitani gimin indakgipa janggi tanganirangona sokanirangko an·ching nikna man·a. Uni gimin be·enni gisikni ong·sianirang namjabatgipa gadangrangona ga·akanirangko aro gimaanirang sokanirangko an·ching nikna man·gen. Uandake an·ching songsalni obostarangko niatgenchimode ra·seke ra·anirang, cha·ue cha·anirang, mande so·otanirang, cha·bokanirang, togeanirang, uandakgiparangko an·chingni gisepo bang·en nikgen. Jerangan papni bilchi nokkol gitako man·emina papni kamrangko uamangni janggi tanganirango dake janggi tangenga. Aro uamang namgipa janggi tanganiona, uarangko gale janggi tanganiona re·bana gita man·jaenga. Mitamrang iarangko dake janggi tanganio bang·a skimanirang, neng·nikanirangko man·enga. Aro man·angkugen jemangan irango janggi tangachim. Aro mitamrangde iarangko dakani gimin gimaninaba sokaha. Ka·sarang, na·a saksa indakgipa janggi tanganio janggi tanggenchimode, Kristo nang·ko da·alo jakgitel ong·atna gita sikenga. Ua bilsi 2000ni skang an·chingko jakgitelatna gita a·gilsakona re·baaha. Aro da·aloba ua an·chingko jakgitelatna, jokatna an·chingni jakgitelatgipa Isol ong·e dongenga. Da·alo na·a jedakgipa mandeba ong·bo, jedakgipa janggi tanganioba na·a janggi tangja maina, Kristo nang·na ka·saa. Kristo darangnan apsan ka·saa. Ua indakgipa namgijao janggi tangenggipa manderangko okamnan, uamangni balrangko ritchengatnan, uamangni papni nokkol gitachi jeta man·giparangko jakgitelatnan, aro papni nokkol gitachi andalao janggi tanggiparangko seng·aniona ra·bana, nikaniona ra·bana ua re·bagipa ong·a. Uni gimin ka·sarang, da·alo an·ching janggi tanganio namgija bilrangchi nokkol gitanirangko na·a an·tanganiko nikenga ong·ode, Kristona na·a re·bana gita nanggen. Da·alo bang·a papni nokkol gitanirangko an·ching sandinigenchimode bang·en nikgenchim, indiba anga aditarangkosan de·e mesokatna gita nangnikaiaha. Je kamrangan Isolni sikani aro namnikani ong·jachim, uarang papni kamrang ong·a, aro papni nokkol gitani kamrang ong·chongmota. Ua me·chik bilsi 12na kingking indakgipa neng·nikani dukni obostako aro saknabeaniko, kratcha·beaniko chakaha. Uandake ua gipinrango jakgitelaniko man·jaha, indiba Gitel Jisuko ua baseaha. Da·alo an·chingni janggi tanganio papni nokkol gitanio an·ching man·gen. Kristo Jisu ua me·chikni namgipa uni baseaniko basemina an·tangni janggi tanganio jechi ua nokkol gitako man·engachim, unoni jakgitelako man·a gita an·ching da·alo an·chingba man·gen. Uni gimin an·ching skanggipao jakgitelaniko man·a, jakgitelatgipako baseaniko an·ching nibaha. Da·alo an·chingba indake baseana gita nanggen. Aro jensalo Gitel Jisuko ua baseahon, Gitel Jisuona ua re·baaha. Da·alo an·chingni gisepoba papni nokkol gitaoni jakgitelaniko man·na gita jakgitelatgipaona re·bana gita nanggen. Aro bon·kama ua Gitel Jisuo uni man·a nanggniko man·na gita bebera·achi joton ka·e nianiko ua dakaha. Da·alo an·chingni gisepoba jemangan papni nokkol gitaniko man·engachim, jemangan Isol sikaniona janggi tanganiona re·bana man·jaengachim, ua me·chikni Gitel Jisuo uni ba·ra ku·tiko dangtapa mangmangoba angko an·sengatgen ine bebera·e uni dangtapanio ua an·senganiko man·aha. Da·alo an·chingba indakgipa namgija paprango janggi tangani Gitel Jisuchi an·chingba dingtangatako man·gen, rongtalatako man·gen, aro namgipa janggi tanganio, Isol sikanio janggi tanganiona dilbaaniko an·chingba man·chongmotgen. Uni gimin, jedakgipa mandeba na·a ong·bo, songsalni ra·chakna man·gijagipa janggi tanganirangoba janggi tanggipa ong·naba donga. Indiba Gitel Jisu Kristo nang·ko da·alo jakgitel ong·atna gita sikenga. Ua da·alo an·chingko jakgitel ong·atna gita ua jakgitelatgipa ong·e an·chingko senge dongenga. Jemangan papni bilrangchi sinjataniko man·engachim, hai an·ching Gitel Jisu Kristona re·bana, aro an·ching jakgitelanina uno jotton ka·eniko an·ching dakna, aro an·chingkon jakgitelatgipa ine bebe ra·srange an·chingko basesrangna, aro an·chingni gisepo jakgitelaniko nangenggiparangna ua jakgitelaniko on·chongmotgen. Sakantina Isolni bang·bea pattiani ong·china.